como esta e erabunda. Sad and wandering, triste y errante. Baudelaire. Dis-moi, ton cœur parfois s'envole-t-il, Agathe, tell me, does your heart sometime fly away, Agathe, dis-moi. Tu coracho naves se vuela, Agatha, loin du noir océan de l'immonde cité, far from the black ocean of the filthy city, l'éros del negro océano de la inmunda ciudad. Vers un autre océan où la splendeur éclate, toward another ocean where splendor burst forth, hacia otro océano donde el esplendor está là, bleu, clair, profond, ainsi que la virginité. Blue, clear, deep, just like virginity, azul, claro, profundo, así como la virginidad. Dis-moi, ton cœur parfois s'envole-t-il, Agathe? Tell me, does your heart sometime fly away, Agathe? Dis-moi, tu coracho naves se vuela, Agatha? L'océan sonore nous console. The ocean, the sonoru ocean consoles us. El océano sonoro nos consuela. Quel démon a doté la mer? D'une voix rauque what demon has endowed the sea, with a hoarse voice que demonio a dotado al mar, de una voz ronca d'accompagner l'immense orgue des vents grondeurs. To accompany the immense organ of the scolding winds, para acompañar el inmenso organo de los vientos gruñones, et de nous bercer, nous, d'un chant mélancolique? And to lull us, with a melancholy song, y de mecernos, a nosotros, con un canto melancolico? L'océan sonore nous console. The ocean, the sonoru ocean consoles us. El océano sonoro nos consuela. Emporte-moi, wagon, enlève-moi, frégate. Carry me away, wagon. Take me away, frigate. Leveim, wagon. Arranqueim, fragata. Loin, loin, ici la boue est faite de nos pleurs. Far, here the mud is made of our tears. Leros, aquí el lodo está hecho de nuestro lantos. Est-il vrai que parfois le triste cœur d'Agathe, is it true that sometimes the sad heart of Agathe, est verdad que avait el triste corazón de Agatha dise, loin des remords, des crimes, des douleurs, says, far from remorse, crime, sorrows, dice, les roses de los remordimientos, de los crímenes, de los dolores, emporte-moi, wagon. Enlève-moi, frégate, carry me away, wagon. Take me away, frigate. Leveim, wagon. Arranqueim, fragata. Comme vous êtes loin, paradis parfumé, how far away you are, perfumed paradise. Quan leros estai, paraíso perfumado. Où sous un clair azur tout n'est qu'amour et joie, where under a clear azur everything is but love and joy, donde barreau un claro azur todo no es más que amor y alegría. Où tout ce que l'on aime est digne d'être aimé, where everything one love is worthy of being loved, donde todo el o que se ama est digno de ser amado, où dans la volupté pure le cœur se noie. Where in pure voluptuousness the heart drowns, donde en la voluptuosidad pura el corazón se ahoga. Comme vous êtes loin, paradis parfumé. How far away you are, perfumed paradise. Quan leros estai, paraíso perfumado. Mais le vert paradis des amours enfantines, but the green paradise of childhood love, pero el verde paraíso de los amores infantiles, les courses, les chansons, les baisers. Les bouquets, the race, the songs, the kisses, the bouquet, la carrera, la canciones, los besos, los ramos, les violons vibrants derrière les collines, the violin vibrating behind the hills. Los violines vibrando tras la colinas, avec les brocs de vin, le soir, dans les bosquets, with the jugs of wine, in the evening, in the groves, con la jarra de vino, à l'atardecer, en la arboledas. Mais le vert paradis des amours enfantines, but the green paradise of childhood love, pero el verde paraíso de los amores infantiles, l'innocent paradis, plein de plaisirs furtifs.
The Innocent Paradise, full of furtive pleasures, El Innocente Paraíso, lieno de placeres furtivos, est-il déjà plus loin que l'Inde et que la Chine? Is it already further away than India and China? Está ya más lejos que la India y que la China? Peut-on le rappeler avec des cris plaintifs? Can it be recalled with plaintive cris? Se puede recordar con gritos plañideros. Et l'animer encore d'une voix argentine, and animate it still with a silvery voice, y animarlo aún con una voz argentina. L'innocent paradis plein de plaisirs furtifs? The innocent paradise full of furtive pleasures? El inocente paraíso lleno de placeres furtivos?